L'étrange adoption de Patapouf. L'ombre descendait sur la rue, les passants se hâtaient dans le froid et la neige. Aucun d'eux ne remarqua un tout petit chien qui se traînait péniblement. Pauvre Patapouf, il était entré bien jeune à l'école du malheur. Errant depuis des heures dans la tourmente, il était glacé et n'avait plus de force. Il se plaignait dans l'espoir que sa maman l'entendrait et viendrait calmer ses souffrances. Mais les gémissements de Patapouf n'atteignaient personne. Alors tristement il se tut et se coucha dans le ruisseau gelé. Comme un petit enfant malheureux qui se cache les yeux, il couvrait son museau de ses pattes. Il aurait bien voulu s'endormir, inconscient du danger qu'il courait, car, se fût-il assoupi, qu'on n'eût plus retrouvé le lendemain qu'un paquet de soie raidie. Ouvrant sa porte, une femme jeta le contenu d'un vase de fleurs fanées. L'eau éclaboussa Patapouf, qui s'éveilla en pleurant. Et lentement, il s'éloigna, se sentant repoussé de tous. Il se traînait, son petit derrière rond traçait un sillon dans la neige. Il lui semblait avoir vécu des jours depuis son enlèvement du nid aménagé par sa maman chienne. Quelle faute avait commise Patapouf? Aucune. Son maître l'avait simplement jugé de trop et l'avait fait jeter dans la neige. Car, parfois, l'homme a le cœur dur et se montre impitoyable devant la faiblesse des bêtes. Patapouf voulait vivre, il luttait avec courage, mais malgré tout, des plaintes sortaient de ses lèvres noires. Il avait froid, il avait faim, il avait peur. Soudain, un soupirail s'ouvrit devant lui. Il se sentit précipité dans le vide et tomba sur de vieux papiers. Des cris d'effroi lui échappèrent alors et résonnèrent sous la voûte du caveau. La chatte Namouna s'était réfugiée dans la cave pour gémir à son aise. Les larmes ne coulaient pas de ses yeux, comme de ceux des hommes, mais gonflaient son cœur. Quelques jours auparavant, Namouna était la maman d'une délicieuse nichée de petits chatons angora. Ce matin encore, elle entendait leurs cris pointus. Elle sentait leur forme maladroite ramper contre sa poitrine. Sa langue courait sur eux inlassablement, et une joie si profonde émouvait la chatte que, malgré elle, un ronronnement roulait sans cesse dans sa gorge. Mais le maître avait condamné les chatons à disparaître. Namouna avait vu leur corps inerte et froid. Folle de désespoir, elle s'était jetée sur eux, essayant de les ranimer. Enfin, comprenant que son malheur était irréparable, elle avait fui. Et maintenant, elle était là, près de cette caisse choisie parmi tant d'autres pour loger ses petits. Elle cherchait dans la couverture que lui avait abandonnée son maître l'odeur de ses enfants, et ce souvenir de leur présence lui causait une douleur insupportable. Elle entendit soudain un bruit de chute. Un rat, pensa-t-elle. Ses griffes jaillirent. Elle s'élança. Alors éclatèrent les appels de Patapouf. Namouna, interdite, hésita. Patapouf aperçut dans l'ombre 2 yeux flamboyants. Une ombre féline se glissa près de lui. Namouna reconnut l'odeur des ennemis de sa race. Elle grogna sourdement. Patapouf gémit encore. Les hommes, certes, n'auraient pas compris. Mais la chatte, elle, sut qu'il disait « Maman ». Son cœur s'émut. Sa colère tomba. Doucement, elle ronronna pour calmer le petit chien, et le lécha même. Et enfin demanda « Que fais-tu là, seule dans la nuit ?»« On m'a chassée, je suis perdue. »« Pauvre, soupira la chatte. Il était de trop, comme mes enfants. » Mais cette évocation ne lui causait plus la même douleur. Un apaisement l'envahissait. L'abandon confiant de Patapouf ne ressuscitait-il pas pour elle des moments qu'elle croyait évanouis? Namouna poussa une sorte de miaulement joyeux. « Sois rassurée, Patapouf, un cœur maternel vient de t'adopter. » Doucement, la chatte angora prend le petit chien par la peau du cou, le dépose dans la caisse et de ses pattes griffues ramène sur lui la couverture. Puis, devinant qu'il a faim, elle le fait téter. La saveur de son lait surprend Patapouf, qui boit pourtant avec satisfaction. Enfin, il se blottit sous le cou de sa mère adoptive en soupirant de bonheur. Namouna le contemple, attendrie. Sa douleur est calmée, elle a maintenant un enfant à chérir. Un ronron joyeux gonfle la gorge de la chatte. Soudain, elle s'arrête, surprise. Un son étrange lui parvient. Patapouf essaie de ronronner pour imiter sa seconde mère.